Balian titiang, pakéling kaping 8 Bulan Basa Bali, nepek Fébruari 2026 puniki, kadadosan lingga setana nyinggihang ngwigunang basa, aksara lan sastra, pinaka taman nyujur kaparipurnayan jiwa. Raris ida dané mangda sida maripurnayang jiwa, sering kapireng, agawé sukaning wong lén tan amejah sukaning awak. Kénkén ja timpalé panyak lega ajak raga. Sakéwala demen ragané pang sing ilang. Napi anggén? Wasmita nimitanta manemu suka, manemu mitra, manemu laksmi. Raga ulian ngraos ngandika matur. Duh raga pang nyidang naki lénang lega ninguang, demen ninguang, nyak berbahagia utawi rena ninguang. Nika basa. Punika mawinan sané istri-istri, sané lanang-lanang, sané sampun maraga lingsir, sapunapi antuk manados conto ngwigunang basa. Conto nak lingsir. Ning, melah nyén majalan beneng kaja. Nyén ya cingak matakon nyén ditu, cening pasti slamet teket sik umah dadongé badaja. Da ci ngendah majalan nah, tabrak motor iban ciné, nicén sané patut. Riantukan dalam bahasa Indonesia, kalau kita berpikir positif, keluarkan kata-kata positif, maka positif itulah yang akan terwujud. Kan? Yén raga mikirang slamet, kénkén basané slamet, anggon pang nyidang ja slamet. Pang ten wau, da ci ngendah majalan di marga nyanan tabrak motor iban ciné, niki kan negatif. Ning, da ngendah di marga ni beneh-benehang raga ni majalan. Yén ada anak, bisang raga matakon, cening slamet neked ditu. Atma kertih, nyuciang atma, memperkokoh atma. Contoh, rikala ida dané ngamargiang pitra yadnya, atiwa-tiwa, nika pinaka contoh ngamargiang atma kertih. Jeroné nanggung karya atiwa-tiwa utawi atma kertih punika, pastika kapertama kadasarin antuk basa. Sapunapi raga matur, sapunapi ida ngandika, riantukan rikala nganangun yadnya nak liu anaké ngintip, apa ya munyiang ia né, pasti dadi engsel, bin mani, bin kidang ya ngelah ia, pasti anggona gedeg, pang ten kénten, plajahin ragané matur ngandika rikala punika. Kadi panyapa anak dumun nggih, tanggiang Bu nggih, mriki baat mudal puyung kan kéto né. Yén makta bebaktané kan kéto. Sering kebalik, tanggiang Bu nggih, mriki sokasiné puyung mudal baat, kita kan balik, ya dot macam, berarti kan